Paiba pasan kamu ada yo begate to ada way ya ka one way ka hap kan down ni te darap clear ka lain kejak te sendong mana lai dewan mho bo gari itu jan lom वो तो ये सी बहा भी मैंने कोई भी चितू जितना भी मेरा दोस्तों को दिमाग लगा के गाड़ी चलाना है इतना ओवरटेक करने का जरूरत नहीं है और गाड़ी जो लैंडस्लाइड का जगह में इधर गाड़ी रखना मना है भाई लोग थोड़ा दिमाग लगा के अगर वो लैंडस्लाइड आपको उठाएगा तो डायरेक्ट जंगल ठीक है so to all my friends stay safe while you are riding in Meghalaya because the road condition is not good at all especially on the raining day acha se aana okay and never keep your vehicle near the landslide area it will face lots of problem later te duita perlok ya to wan tega mi tega por te ya share lang subscribe lang adi ju ya to lang perlok projor mo to iche wani lok yo yo awrega prom phile yele support subscribe and ko e khuble waro ki bura kar chan lang mo iche wani perlok hagwi to wan ga update ta mela dong lai mana or belum te yo wa ni hai padu tidin kun ba je bo bejan blok na na ai see ni lagi jai bo ne ka lai na lakse amai se lakse ba lakse itu finally by babasan kau ada like a line emi thau mau wasi gari ya ro wato ga one way gani tang surak porta chra ga wada hap isnya me de dep darap slam he ka tele dang kam ni go so guys the emi thau yo ma te ye pai wan once again by babasan the dice rom ga Meghalaya ye chro Delhi ado pai ka tu Delhi Walls Public School katu gani ko boss ulai ko chru Delhi hai tip kam nu ong mai stai ong ga yuma ga berthai chati mo kam nur kam ye hai bida thme go to ong chata cha Delhi amate sudah te surok nang yahoo jumping Marti van is Marti van Delhi Public School admission open go